Гәдоуҭа араион аҟынтә Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын 7000-ҩык инарыцны, дара рахьтә 2325-ҩык рышьҭахьҟа изыхнымҳәӡеит. Аибашьраҿ иаадырԥшыз агәымшәаразы Гәдоуҭаа 8500-ҩык иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Иахьа араион аҿы инхоит ааҩык аветеранцәа. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа наунагӡа ҳгәалашәараҿ иаанхо аибашьра ду аветеранцәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иагхоит. Ааҩык Гәдоуҭа араион аҿтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рахьтә аныҳәа зхы алазырхәыз хәҩык роуп, егьырҭ ирылымшеит абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагоз 14 шықәса ирҭысхьазы, уажәы Афон Ҿыц ақалақь аҟны инхо Алла Старченко илхылгаз анылгәалашәо лылаӷырӡқәа лзынкылом. Вы простите, что я плачу. Простите, но невозможно этот день вспоминать так. Вся страна, все, даже маленькие дети, стремились пойти на фронт. Мы жили тогда в Краснодаре, моя семья, мои родители, мои мальчишки, мои младшие братья, которым было 9 лет и 13 лет, они два раза убегали из дома. Их два раза ловила милиция, полиция, они уже пьяными бежали на фронт. Один раз они прятались на аэродроме в ящике в каком-то, чтобы с лётчиком улететь на фронт. Вот так, это не только мои братья, это все дети были такие. Многие с Урала убегали, были дети с полка. Я была тоже дочь полка. Когда мы эвакуировались, я потерялась, и когда разыскивала своих, мне сказали, догнала, искала. А мне говорит: «Девочка, ты пойдёшь на фронт?» «Конечно, конечно, обязательно». Я стала дочерью полка. Я приняла присягу. Я ещё не получила паспорт. Мне ещё только-только сравнялось под 16 лет. Через несколько дней я стала красноармейцем. Аибашьрақәа рҭоурых ала иааӡатәуп аҿар, даҽаџьара уи ҟамларц азы. Гәдоуҭа араион ашкол хәыҷқәа абаҟа ашҟа инеиуан, аибашьра ду иалахәны изыхнымҳәыз, мамзаргьы зыԥсы ҭаны иеиқәхаз рабдуцәеи рҭынхацәеи рфотосахьақәа кны. Кәарҷелиа Алықьса. Дызусҭада бара бзы? Санду иан лашьа. Аибашьраан дҭахама? Ааи. Бара зсахьа бкуа дызусҭада? Ари Багаҭелиа Давид Хәашьыҭ иԥа, сабду иан лашьа. Александра Наӡаӡе. Ари саб иабду иашьа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцозгьы, 1941–1945 шықәсқәа рзы уи амҩа ианысхьаз ацхыраара ҟарҵон ирылшоз ала. Ҳраион иаланхо, Аԥсны зхы ақәызҵаз, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз, убарҭгьы рабацәа аибашьра ду аҟны аԥышәа ирымаз, убри иднарҟаҵазар ҟалап, убри иаҿԥшызар ҟалап ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп, уи иагьиашазар ҟалап. Ҽаанбзиала шәнеи. Аԥснынтәи аибашьра ду иалахәыз рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩымызт агәымшәареи афырхаҵареи аазырԥшыз. Аԥсуаа фырхаҵара рылан ахааназ, гәышԥыла, ҳәаҭыхла иԥылон аӷа. Акыр ҵхеиԥш ахымҩа саннеиуазгьы, рыԥсадгьыл рыхьчон хацәнамырха. Аамҭала Урыстәыла анемец данақәла, аԥсуаа рыҷкәынцәа еивагылт рҽырӷәӷәа. Агрба, Ҳаразиа, Барцыц, Кәыкәыцқьериа, урҭ рсиа иамам ҵыхәаԥҵәа. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп ибжьаӡу, рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу инагӡаны еилкаам. Аха афырхаҵа даныҟам ихьӡырҳәозар, усҟан уи иԥсы ҭоуп, дыԥсӡам. Аиааира ду 72 шықәса ахыҵра иазкны Гәдоуҭа еиҿкааз аныҳәа убасгьы иалахәын Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа рырхәҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.